yeah. Salió de Rosa al Pobla, ey, ey, estaba perdida y ahora anda en todos lados, ey, ey, uno prendido y el otro está enrolado, ey, ey, hoy es el día por si no me han probado. Yeah, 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 ey. Vi que te dejaste a tu novio, baby, me alegro. Vamos a celebrarlo en Perro Negro. Dile a ese cabrón que tú no quieres arreglo.